Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба далахәуп арҭ амшқәа рзы Санкт-Петербург имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Аԥснытәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы Давид Сангулиа. Афорум аусура актәи амш азы аделегациа аҭааит Краснодартәи атәыла аҿацә апавилион. Уаҟа ирыхәаԥшит Ҟәбина аҩы аалыҵқәа рцәыргақәҵа, рхы аладырхәит аусутә программа. Убри инаҷыданы аекономикатә форум аҟны Валери Бганба диԥылеит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Сергеи Чеботарев. Аиԥылараҿы иалацәажәон 2010–2032 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа. Уи шьақәдырӷәӷәараны иҟоуп аиҳабыра абжьаратә комиссиа 18-тәи аилатәараҿы. Валери Бганбеи Сергеи Чеботареви убасгьы иалацәажәеит аиҳабыра абжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара аӡбамҭақәа ахьынӡанагӡоу. Рашәарамза 10 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахь алхрақәа мҩаԥысран иҟоуп Аԥсны инхо Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауааи. Ари аамҭазы ԥсшьара иаҭааз асасцәа алшара рымоуп Аԥсны рыбжьы рҭиирц. Убри инамаданы, Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы иаартхоит 77-тәи алхырҭа ҭыԥ. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев иазгәеиҭеит сынтәатәи алхрақәа маҷк рыҽшырыԥсахыз. Аахыҵ Уаԥстәыла абжьыҭира ҟалоит мандатк иаҵанакуа акандидат изы, атәыла анҭыҵ акәзар, апартиатә сиақәа рыла. Рашәара 8 рзы Аԥсныҟа иааргоит абиуллетеньқәа, иара убас арахь иааррылшоит алхрақәа ирылахәу акандидатцәа зегьы рҟынтәи анаԥшцәа. Практически участок по выборам депутатов парламента Южной Осетии уже подготовлен полностью. Мы готовы 9 числа, в воскресенье, принимать избирателей и совершать необходимые выборные процедуры. В Абхазии проживает небольшое количество, сейчас находится людей, имеющих гражданство Южной Осетии, имеющих действительные паспорта, по которым они имеют право принимать участие в выборах в парламент Южной Осетии. Впервые в этом году выборы в парламент Южной Осетии проходят по смешанной системе. Половина, то есть 17 депутатов, будет избираться по одномандатным участкам и 17 вот по партийным спискам. В пределах Южной Осетии выборы будут проходить и по одномандатным участкам, и по партийным спискам. За пределами Южной Осетии, в частности, в посольстве в Абхазии, в Москве и в Северной Осетии открываются два участка. Выборы будут проходить только по партийным спискам. Следовательно, мы ждём всех граждан Республики Южная Осетия, имеющих действительные паспорта, на выборы 9 числа, участок будет открыт в посольстве. Участок будет открыт в 8 утра, закроется в 20:00. Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуа апарламенттә алхрақәа жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа раҳасабала иалахәхараны иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара акультуреи аҿар русқәеи аспорти рзы аилак ахантәаҩы Винори Бебиеи жәларбжьаратәи апарламент бжьаратәи имадарақәа рзы аилак алахәыла Ашот Минасиани. Абри атәы анацҳауеит Аԥсны Жәлар Реизара апресс-маҵзура. Гагра араион Пицунда ақалақь абжьаларҭа инаркны, Акатрана ахьҭаԥҽу амҩа арҽеира хацдыркит ҩымш раԥхьа. Арҭ аусқәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилак Аԥсны мҩа анапаҵаҟа иҟоу Гәдоуҭатәи амҩаҟаҵарҭатә усбарҭа. Дара 12 километр инареиҳаны акаҭран ахьҭаԥҽу зегьы дҭырҭәааны иҟоуп. Уажәы уи акыр ихадоуп. Избанзар, аԥхын Пицундаҟа аԥсшьара иаауа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Дара рыбжьара иҟоуп зхатәы автомашьынақәа рыла аԥсшьарҭақәа рышҟа инеиуа. Амҩа зырҽеиуа ражәақәа рыла изҿу аусурақәа хдыркәшароуп даҽа ҩымш-хымш рыла. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаҵанакуа Аҟәатәи амедицинатә ҵараиурҭа иалгоу аушьҭымҭацәа ҭоуба шьҭарҵеит рнапынҵақәа дыррала, ламысцқьала ишынарыгӡо азы. Шәахәаԥш уи иазкны Даур Инаԥшьба иазирхиаз анҵамҭа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Аҟәатәи амедицинатә ҵараиурҭаҟны иахьазы аҵара рҵоит 137-ҩык астудентцәа, дара реиҳараҩык ҭыԥҳацәоуп. Араҟа аҵарахьы ирыдыркылоит ажәбатәи акласс иалгоугьы, урҭ аҵара рҵалоит ԥшьышықәса, 11 класс ирылго ҩышықәсеи бжаки. Аҵараиурҭаҟны амедицинатә еиҳәшьеи ахаԥыцҟаҵаҩ ицхырааҩи ахәшәҭиҩи уҳәа азанааҭқәа рыла аҵара рдырҵоит, ҿыцны иалагалоуп аветеринар изанааҭ. Июн 16 амедицина аусзуҩ имш азгәаҭара аламҭалазоуп Аҟәатәи амедицинатә ҵараиурҭа астудентцәа ҭоубаны ишьҭарҵо. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Уи иазкуп амедикцәа рҭоуба адкылара. Шәара шәахьхыԥхьаӡалахоит амедицинатә усзуҩцәа рҭаацәара. Шәҵара хыркәшоуп, апрограмма нагӡоуп. Арҵаҩцәа рхы иамеигӡакәа ишәырҭаз адыррақәа шәхы иашәырхәа. Мҩамш. Астудентцәа аҭоуба шьҭарҵеит иалырхыз азанааҭ ишазиашоу азы. Амедицинатә еиҳәшьцәеи аҳақьымцәеи акыр рџьабаа рацәан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз. Аҟәатәи аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа ҩыџьа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Иҟалааит убас шәара шәзанааҭ аҭынч ԥсҭазаараҿы ахархәара аманы, аибашьра ахаан иҟамлааит, иҭахаз ҳазхазааит, ишәхамышҭын ахаан шәыԥсадгьыл, шәбызшәа, шәыԥсуара. Ҭоуба шьҭазҵаз аԥшьбатәи акурс астудентцәа аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ианырхыслак анаҩс рнапаҿы ирырҭоит адипломқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа аусутә визитла Москва иҟазаара аан дырԥылеит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵо аԥсуа студентцәа. Аминистр дазҿлымҳан аҵаратә процесс шымҩаԥысуа, иарбан уадаҩрақәа ирԥыло, рыбзазаратә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит зыҩаӡара ҳараку азанааҭтә зыҟаҵара аиура ари аминистрра ахықәкы хадақәа ишыруаку. Убри аҟнытә астудентцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу ихьӡарала рҵара ахыркәшароуп. Иазгәаҭатәуп ҳреспублика аҟынтәи астудентцәа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҿы рҵара шазԥхьагәаҭаз 2010 шықәсазы напы зҵаҩыз аиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭраҿы. 2011 шықәса раахыс 35-ҩык Аԥснатәылауаа Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу аҵараиурҭақәа ирылгахьеит. Иахьа урҭ рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыда аусбарҭақәа рҿы. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәыла ашьапылампыл абзиабаҩцәа реиԥш аспорт уиаҟара иазҿлымҳамгьы рыхшыҩзышьҭра азырхоуп Арцах аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа Европа ачемпионат. Аԥсны зегьы ацклаԥшуан ҳшьапылампылтә команда ԥхьаҟа ацара. Агәыӷрагьы аадырԥшуан ари ачемпионат аҿгьы аԥхьагылара роуп ҳәа. Аԥснытәи еизго акоманда аиааирақәеи ирықәымҿиази ртәы Наала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Рашәарамза 2 рзы Аԥснытәи еизго ашьапылампылтә команда раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥнагеит, еиԥылеит аԥсуааи Чамериеи ршьапылампыласыҩцәа. Ахәмарра раԥхьатәи аминуҭқәа рзы Чамериа аԥыжәара аго иалагеит. Уи иабзоураны актәи атаим нҵәаанӡа 0-1 ҳәа иҟан, аха аҩбатәи аан ахыԥхьаӡара аиҟаратәра илшоит ҳкоманда ажәылаҩ Дмитри Маскаев. Минуҭқәак рышьҭахь акапитан Шабаҭ Логәуа даҽа ҩ-мпылк ҭаиршәуеит. Даҽа жәыларак ампыл егьҭадыршәуеит. Гол! Гол, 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 гол! Рашәарамза 3 рзы еиқәшәоит Аԥсни Сапми ркомандақәа. Ахәмарра актәи азыбжазы еиҳа иҭышәынтәалан, аԥыжәара змоу аилкаара уадаҩын. Актәи азыбжа анҵәамҭазы ампыл амба иҭаиршәит Гагратәи ахәмарҩы Гьаргь Дгьыбуаӡе. Абас 1-0 ҳәа даҽа иааирак агара рылшоит ҳахәмарҩцәа. Иазгәаҭатәуп ҳкоманда ахәмаррақәа зегьы аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо ефир ала ишдырбоз ҳтәыла иқәынхо. Шьхатәыла Ҟарабах имҩаԥысуаз Европа ачемпионат, Аԥсны амилаҭтә команда злахәыз, ҳара ҳкоманда алыҵшәа ахәмаррақәа ажәлар ирыбаратәы хықәкыс иаман аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо ефир ала дырбара абри ижәбо астудиа аҟынтәи. Сара сгәы иаанагоит, ахықәкы хада наӡеит ҳәа, еиԥҟьарақәак ыҟазаргьы, уи зыхҟьо уахьынтә иаауа интернет ала асахьа акәын, гәыбӷан ҳарымҭап ҳәа сгәы иаанагоит ҳахәаԥшыҩцәа, ишахәҭаз еиԥш инагӡаны идҳарбеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аус ҳацызуаз зегьы, аԥсуа телехәаԥшра иадгылаз, абри аус азызуз ажәлар ашьапылампыл рбаратәы. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, Аԥсны испорттә ҳәынҭқарроуп, ашьапылампыл бзиа избо атәылоуп, даҽакалагьы ҟалашьа амаӡамызт идҳамырбар. Зегь реиҳа ихаданы, зегь ирыцкны исыԥхьаӡоит ҳхатәы бызшәала, аԥсыуа бызшәала иахьымҩаԥаагоз. Аспорттә терминологиа шыуадаҩугьы, ажәлар рҟынӡа ҳгәы иаанагоз, ҳгәы иаҳәарц иаҳҭахыз зегьы рҟынӡа инаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩстәи ахәмарра мҩаԥысуан рашәарамза 4 рзы, еиԥылон Аԥсни Арцахи ркомандақәа. Убас Шабаҭ Логәуа актәи ампыл ҭаиршәуеит. 33-тәи аминуҭ азы аԥшәмацәа алҵшәа еиҟарартәит. 1-1 ҳәа ахәмарра хыркәшахоит. Убри алагьы Аԥснытәи еизго акоманда афиналбжахь ицоит. Афинал бжаҿы еиԥылеит Аԥсни Мраҭашәаратәи Ермантәылеи. Ахәмарра 10-тәи аминуҭқәа рзы ахьчаҩыбжа Алан Хугаиев мпылк азы ааигоит ҳкоманда. Анаҩс Аԥснытәи ахәмарыҩцәа руаӡәк аԥҟара еилаигоит. Уи иахҟьаны аӡбаҩ 11 метр аҟынтәи ампыл асра рықәиршәеит Ермантәыла. Убри рхы иархәаны ампыл ҭадыршәуеит. Убас 1-1 ҳәа ахәмарра ахада хыркәшахоит. Афинал ахь ицараны иҟаз акоманда алкааразы 11 метратәи ампыл асра мҩаԥган. Уаҟа 3-0 ҳәа Мраҭашәаратәи Ермантәыла аиааира агоит, афинал ахьгьы ицәырҵуеит. Аԥхьаӡа инаргылан исҳәарц исҭаху, нас, зегь ҳаззыԥшыз иара аиааира, Европатәи ачемпионат КОНИФА аегидала имҩаԥысуа аиааира ҳгарц, Аԥсны, аԥсадгьыл, Аԥсынра акоманда аиааирц ҳгәы убри акәын зегь иаҳҭахыз, аха иҟалаз арезультатгьы иахьатәи аамҭазы хар амаӡам ҳәа сахәаԥшуеит, избанзар, акомандақәагьы ихәмаруаз абри ачемпионат аҿы иалахәыз ицәгьаӡамкәа ихәмаруан, убри аҟынтә нас иара изцыхәмаруаз Западная Армения ҳәа изышьҭоу акоманда урҭ аҩны ихәмаруан. Аҟынтәи нас хәыҷык ирықәымҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит иацтәи ахәмарраҿы, иашарала уҳәозар, иара изцыхәмаруаз акоманда урҭгьы класслагьы ицәгьаӡамызт, иара урҭ ихәмаруа ахәмарыҩцәа дара рҿы французски лигаҿы ирацәаҩны ихәмаруеит, аҩбатәи алига французски аҟынтәи, нас Европа ачемпионатқәа, еиуеиԥшым ачемпионатқәа рҿы ихәмаруа ахәмарыҩцәа рыла еиқәыршәоуп убри акоманда. Аха ҳара ҳшьапылампыласцәа ицәгьаӡамкәа ихәмаруеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха ҳаззыԥшыз арезультат ҟамлаӡеит, аха егьираан ҳгәы иаанагоит иаҳа аиааирақәа ааип ҳәа. Ииашаҵәҟьаны ари ахәмарра иахәаԥшуаз зегьы ари аҩыза алҵшәа иазыԥшымызт. Дара афинал ахь анеираз маҷӡак згыз ҳшьапылампыласыҩцәагьы ргәалаҟазаара ианыԥшит. Аха раԥхьаҟа ишьҭоуп даҽа хәмаррак. Уи алҵшәақәа рыла еилкаахоит КОНИФА жәларбжьаратәи атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахо. Ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит Ашьхатәыла Ҟарабах иҟоу Аԥсны ашьапылампылтә федерациа апресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Манаргиа. Ҳахәмарыҩцәа ргәалаҟазаара еиқәышьшьы акәын иахьа ашьжьымҭан ашьыжьхьа аҳәараҳәа ианылбааз, иара шьыбжьонгьы убыс акәын иштәаз. Уи иаразнак иацтәи иахьа аҵахара рхаршҭны, иаразнак ахԥатәи аҭыԥ агара азыҳәан ахәмаррахь ииасуеит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха уаҵәынӡа макьана аамҭа ыҟоуп, маҷк ргәы хьаԥсап ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиаӡаны еилыркаауеит ахԥатәи аҭыԥ шгатәу, аха дара ара изааз, изыхәмаруаз, афинал аҿы инеины актәи аҭыԥ иқәԥарц акәын. Убри аҟнытә зынӡаск ибзиаӡам ргәалаҟазаара, аха азыҟаҵаҩцәа ргәы шьҭырхырц иаҿуп, рҽазыҟарҵарц азыҳәан, ҩныҵҟала рҽазыҟарҵарц азыҳәан. Абасала, аџьаз згараны иҟоу акоманда еилкаахоит рашәарамза 8 рзы. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы ихәмаруеит Аԥснытәи еиҵгәоу ашьапылампылтә командеи Чамериеи. Уи ахәмарра шәахәаԥшыр шәылшоит ишиашоу ицо аефир ала Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша уахынлеи ашьыжьи иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Амҽыша аҽны амш бзиахоит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.